était sympa, était pas conne la petite Mimi. Était parfois un peu garçonne la petite Mimi. L'avait la rage rentrée, le cœur sur la main. L'avait peur de se faire prendre, mais pas peur du lendemain. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que d'insulter les autres à tort. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que d'insulter. Que d'insulter les autres à tort. Elle était bien belle dans son jogging. Pour les autres, c'était qu'une baltringue. Elle avait même l'allure du hippie. Mais c'était la seule à rentrer la jolie. Alors autant dire qu'elle en prenait plein sa gueule. Quand elle rentrait chez elle tard le soir seule. C'est pas pour autant qu'elle se débina. Quand deux ou trois mecs l'attaquaient, c'est la tête la première qu'elle fonçase avec un pas traité sa mère. Faut dire qu'elle était bien friponne, qu'elle craignait vraiment personne. N'attendait pas quelqu'un la plaigne pour distribuer deux, trois beignes. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que d'insulter les intrateurs. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que d'insulter, que d'insulter les intrateurs. Elle essayait de s'amuser. Et lorsqu'elle rentrait le soir trop ivre, c'est sur le palier qu'elle s'endormait. Quand au petit matin, coup de pompe, sa mère la traitait de feignante. Elle lui disait, non tu te trompes, je suis juste un peu différente de tous les gens de ce quartier, de toutes ces pompes décolorées qui laissent toujours sortir leur stream mais qui s'indignent dès qu'on les regarde. Elles ont qu'à remonter leur jogging si elles veulent pas qu'on les regarde. Elles ont qu'à remonter leur Levi's avant qu'ils tombent en bas de leur cuisse. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que d'insulter les autres à tort. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que d'insulter. Que d'insulter les autres à tort. Un jour elle a voulu s'enfuir, l'on avait marre de les entendre rire. À toutes les fenêtres de la cité quand elle passait dans ce poêlé. Elle allait avoir de l'argent, gagner fièrement et honnêtement. Elle leur ferait un joli pied-né quand au soleil elle serait posée. Mais si elle avait pas vu si large, n'aurait peut-être pas manqué de courage. Se serait rendue jusqu'à Carthage pour à ses rêves rendre leur hommage. Seulement elle était pas à la page et s'est retrouvée au chômage. Son seul ami cause de dépit s'est trouvé peut-être un scotch whisky. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que d'insulter les autres à tort. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que l'insulter, que l'insulter les autres à tort. C'est que lors d'un soir de débauche devant moi, elle a vidé sa poche. Et il faut dire qu'il y en avait de la merde dans son sac abîmé. Une fois qu'elle en eut terminé, je dois dire que je me suis mise à pleurer. Ça m'a donné une occasion du coup de me remettre en question. Comme quoi j'étais qu'un bouffon qui se plaint pour un oui, pour un non. C'est une simple constatation que peut faire chacun s'il est pas con. Plus on se plaint, plus on va bien, c'est le paradoxe du terrien. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier manque la jolie. Préférait faire du sport que d'insulter les autres à tort. Elle était chouette la petite Mimi, du quartier de Montclage jolie. Préférait faire du sport que l'insulter. Et puis un jour en plein Paris, la stupéfaction est saisie. Quand on ouvre le journal, j'ai lu que la jeune femme était mourue. Comment elle su que c'était elle, me direz-vous? C'est que son petit nom était connu un peu partout. La petite Mimi c'était quelqu'un, elle en a fait parler plus d'un. La petite Mimi c'était quelqu'un, elle en a fait pleurer plus d'un. C'est le barman du coin qui en chantant son refrain m'a fait tomber.